Kau ni men sakit tu tanyo dokter, Don, bukan tanyo Google. Men kau dak percayo, ke dokter nah aku sekarang. Ya sudah, Mal. Aku percayo samo kau. Makasih, aku balik dulu, eh. Ya. Sip, Dek, motor, Dek. Bagus, Dek, motor, Dek. Aman, Kak, eh? Aman pokoknyo. Balik dulu motor aku. TF sudah masuk, eh? Sudah masuk, aman, Kak. Oh, iya. Ya, balik dulu, eh. Ya, hati-hati, Kak. Jalan. Loh, ngapo dipake wong motor aku? Cil, ngapo motor aku pake wong? Ku jual, Don. Ngapo kau jual? Kau kan ngasih aku. Jadi ku jual. Aku nak beli kursi gaming. Dingin kian kau ni. Ah, dak turun dio nah, mati. Eh, motor aku! Motor aku!